Hola amigos, estamos en el canal Seas Inición y hoy les voy a comentar algo. Es que ayer nos enteramos que una hermana del distrito de Getsemaní tiene problemas en la casa y en el techo. Es que se le entra el agua. Bueno, quiero que vean un poco del video para que vean sus necesidades. Bueno, ya que vieron el video, esa hermana tiene muchos, 4 personas minusválidas y ustedes ven que hay cantidades de agua que caen. Por eso quiero que por favor le ayudemos con dinero, ropa, zapatos, sí, y muchas cosas más para que le ayuden. El dinero es para el techo que ella tiene. Gracias. Ahora, saben que en la Biblia dice que si uno ayuda a una persona es cuando ayuda a Jesús.